Tinjisits mutritori, nã ampartã ndauã dzãli di Dzua Natsionalã a Armãnjlor, 23 di mai, cari cafi an s-nseamnã tu cafi stat iu ari ma mari concentratsii di armãnj. U avem atsea tinjii adzã s-adrãm muabeti cu un di coordinatorlji shi organizatorlji a nsimnariljei a Dzuãljei Natsionalã dit Romãnii, cari aestã altã turlii va s-organizeadzã, s-cljamã Nj-easti tinjii s-spun cã adzã oaspi tu Scãntea Armãneascã nã easti Sterica Fundulea, cunuscut activistu cari lungu chiro s-alumtã ti cauza armãneascã, shi u avem atsea tinjii adzã s-nã hibã oaspi tu Scãntea Armãneascã shi dzãtsem bunã dzuã shi ghini vinish! Bunã dzua, ghini vã aflai ti voi shi ti tuts mutritorlji tsi mutrescu emisia pi armãneashti, tsi nã arãseashti pi tuts armãnjlji tsi bãnãm iutsido, ti atsea cã easti prota shi vahi naima buna emisii pi armãneashti tsi u avem ti armãnjlji di iutsido. Da. Doamne Fundule, mini adush aminti tu ahurhitã cã aestu an, ti prota oarã, altã turlii va s-organizeadzã shi va s-nseamnã Dzua Natsionalã a Armãnjlor, aestã aradã easti muabeti ti organizarea shi nsimnarea a Dzuãljei Natsionalã tu Romãnii. Voi, di ispeti a crizãljei cu coronaviruslu, adusit decizii aestã dzuã s-nseamnã online. S-nã cunushtem mutritorlji a noshtri cum vinit pi aestã idei shi tsi programa avets tu plan s-realizats. Dealihea nã minduim aestu an s-yiurtusim altã turlii Dzua Armãnjlor shi numa va s-hibã iurtii altã turlii, ti atsea cã bãnãm unã altã turlii di banã tu aestu chiro, unã banã iu shidem tu izolari. Vahi cãtivãrãoarã noi armãnjlji nã minduim cã him tu izolari di daima, nu mash di tora, ti atsea cã nu inshim tu migdani ahãt di multu cãt lipseashti ta s-inshim, s-nã cunoascã tutã dunjaua, s-nã cunoascã adetsli, s-nã cunoascã limba tsi u zburãm shi ahoryea s-ducheascã cã him unã limbã ahoryea, tsi ari mushuteatsa a ei, tsi ari bana a ei, tsi bãneadzã nica tu dzãlili aesti. Aoatsi nã vini pi mindueari cã aestu an, maca nu putem s-nã andãmãsim armãnjlji deadun tu platei, fatsi s-nã andãmãsim pi online. Shi nã minduim cã dzua di 23 di mai, tsi easti Dzua Armãnjlor di iutsido, s-yiurtusim unã dzuã online, live, pi Facebook, ashi cum adarã tutã dunjaua tu aesti dzãli. Ama s-hibã ca unã dzuã tsi nu ari aestã ambochiu di adzã di nã tsãni tu casã. Va s-ahurhim dzua la tahina, la 9, sihatea 9, sihatea dit Romãnia, shi cum lipseashti itsi aradã cu unã iurtii a preftsãlor armãnj di iutsido. Va nã andãmãsim cu armãnjlji di iutsido, tsi va nã spunã, va nã dzãcã cum tricurã anjlji di soni cu Dzua Armãnjlor, cum trec aesti anj, vahi va nã pitreacã shi hãbãri di armãnjlji di iutsido. Va s-avem unã andamusi, cum dzãtsem noi, hapca di itrii, hapca di sport, hapca di nutritsii, iu va s-videm tsi lipseashti s-adrãm tu aesti dzãli, ta s-bãnãm ghini shi s-avem unã banã bunã shi s-him sãnãtoshi. Va s-avem unã altã andamusi, iu va s-zburascã tiniramea, cã fãrã tinirami nu avem yinitor, tsi va nã dzãcã, tsi va s-dzãcã tsi easti s-hii evropean ca armãn. Shi vahi cãt easti pirifan ta s-hii armãn. Va s-avem unã aradã di muabeti anamisa di, dzãtsem, tuti media armãneascã tsi s-adarã, iu va s-zburãm di emisiili tsi suntu pi armãneashti, di site-urli armãneshti, di emisiili radio pi armãneashti tsi s-adarã tora shi tsi pistipsim cã va s-adarã iarash di aoa shi nclo. Dealihea va s-avem pãrãstãseari di carti, pãrãstãseari di poezii, iu va nã dzãcã armãnjlji a noshtri poezii angrãpsiti di armãnjlji a noshtri. Va s-avem unã muabeti, unã aradã di muabeti shi anamisa di dzua di 23 di mai, cum s-agiumsi la aestã dzuã. Tsi va s-dzãcã aestã dzuã tu banã shi tu suflitlu a nostru, cã ea, aestu an s-ncljid 115 di anj di anda aestã irade fu dat di, eu shtiu, amirãria tu atsel chiro, tsi pricunushtea armãnjlji ca mileti ahoryea tu atsea amirãrii. Shtim cã aoa shi 20 anj, cama di 20 anj, nica unã nauã cumãndãseari, Evropa avea di nica unã pricunushteari, dzãtsea dãmãndari. Atsea dãmãndari iu lã tãxea craturli iu bãneadzã armãnjlji s-nã andrupascã armãnamea. Vahi va s-yinã unã dzuã bunã, iu va s-avem pricunoashtiri tu tuti craturli iu bãnãm, shi va s-hibã unã dzuã tsi va u iurtiseascã tuts armãnjlji di iutsido, shi aoatsi va s-hibã oaspits cãlisits di tutã lumea. Shi dealihea va s-dipisim dzua, ashi cum shtiu armãnjlji, cu cãnticlu armãnescu, iu cãntãtorlji a noshtri va nã spunã di iholu veclju armãnescu, va nã dzãcã di cum ahurhirã s-cãntã shi va nã cãntã dealihea shi vãrã cãntic. Minduim cã oaspitslji tu aestã aradã s-hibã armãnjlji di iutsido, di tu Australia pãn tu Americhii, di Balcanlu tut, cãtse, cã him iutsido, ama vahi cãti vãrãoarã nu him iuva, ma tora vini oara s-him deadun. Shi ashi vrem ta s-him deadun daima, pi limba armãneascã, pi adetsli armãneshti, s-nã prãxim taifa, s-nã prãxim yinitorlji, shi dealihea s-bãnãm deadun cu tuti alanti milets tu Evropa di adzã. Va s-avem oaspits shi di tu Evropa, oaspits di tu alti milets, tsi nã cunoscu, nã tinjisescu, nã cunuscurã ponlu, nã cunuscurã duchearea shi suntu anamisa di noi tu lucrul tsi lu adrãm cafi dzuã ti tsãnearea tu banã a limbiljei shi a adetslor armãneshti. Aestã s-hibã pi shcurtu, dealihea, tuti aesti va s-armãnã di etã pi înregistrati, va li dunjaua s-poatã s-li mutreascã shi alanti dzãli, cã internetlu nã tsãni tu banã pi tuts shi cã pãn tu soni lipseashti s-scutem tu migdani cã limba armãneascã bãneadzã, easti yii, shi cã noi nica zburãm ca paplu, shi cum dzãtsea tu filmul al Toma, it's not a old fashion. Da? Zburãshti ashi ca paplu, armãnjlji, it's such old fashion now. Va s-dzãcã cã nu easti old fashion, ma easti cool adzã ta s-hii armãn, cã easti nauã limbã, easti unã limbã tsi bãneadzã, unã limbã tsi u zburãm cu tuts noi shi pistipsim shi trãdzem nãdia cã shi yinitorlu a nostru, ficiorlji, nipotslji tsi va avem, va s-zburascã aestã limbã tsi u anvitsãm di la dada. Doamne Fudulea, voi aduset aminti dealihea unã multu avutã programã, tu ahurhitã dzãsit cã ansimnarea a Dzuãljei Natsionalã, aestã va s-hibã altã turlii online, pi cari platformã va s-hibã adunãrli shi desi ashtiptats mari interes ti aestã turlii di ansimnari a Dzuãljei Natsionalã. Dealihea va s-hibã platforma Facebook, tsi numa 13 di mai, Dzua Armãnjlor. Cã maca iurtusim Dzua Armãnjlor, noi, aclo lipseashti s-nã spunem tuti aesti. Share-uiti, distribuiti, cum dzãtsi, pi tuti platformili armãneshti tsi li au armãnjlji di iutsido, cã noi aoatsi tu Romãnia avem ti itsi aradã unã platformã, avem 13 di mai ti Dzua Armãnjlor, avem ti Primuveara Armãnjlor unã altã platformã, avem Armãnamea trã Europa, ama tora easti arada a Dzãljei Armãnjlor, 13 di mai, shi aclo vã pãlãcãrsescu pi tuts s-mutrits tuti aesti iurtii tsi va li tritsem deadun tu atsea dzuã. Minduiam pi platforma iu va s-adunã tuts armãnjlji atsea dzuã, pi 13 di mai, atsea va s-hibã Zoom platforma, ashitsi? Va s-hibã, dealihea, tehnic, ca s-dzãc ashitsi, va s-hibã pi Zoom, ama dunjaua tutã va s-poatã s-nã mutreascã pi Facebook, pi frãndza 13 di mai, Dzua Armãnjlor. Desi avets contacti cu oaminjlji tsi avets nãeti s-li cãlisits ta s-participeadzã la atseali andamasi, desi cu elj featsit muabeti, cãt elj suntu etinj s-ufiliseascã atsea online platformã Zoom, di ispeti cã nu easti vãrã nauã platformã, ma tu chirolu di soni nji si pari cã multu ma intensiv s-ufiliseashti. Va s-him shi noi armãnjlji, cum s-dzãtsi, sh-gloatã tu sh-gloatã cu tehnologia shi tehnica di adzã ashi easti. Ufilisim aestã platformã Zoom, nu-i lishor lucru ti atselj tsi suntu tu ilichii ca s-ufiliseascã aestã platformã. Ama tora pistipsescu cã tuts au telefoani inteligente, cum s-dzãtsi, itri telefoani, shi poati s-ufiliseascã aestã platformã. Dealihea cu nai ma multsã di azburãtorii cari va s-hibã tu atsea dzuã, azburãm cu nãshi shi suntu etinj ta s-intrã cu noi cu tuts armãnjlji deadun tu aestã muabeti, pistipsescu cã nu va s-avem ambutyiseari, ca s-imnã lucrili ashi cum lipseashti, ama iertari, cari nu lucreadzã, nu ancusteadzã, cum s-dzãc ashi, shi nu adarã alatusi. Vahi va s-avem shi noi vãrã alatusi, s-nã iertats ma s-nã alãtusim, ma eu pistipsescu cã va s-imnã lucrili ashi cum u avem tu mindueari shi cã dunjaua tutã va nã aproachi, nu mash tu computer, ma shi tu banã shi tu suflitlu a lor. Ti tutã aestã tsi u spusit, desi ghini va achicãsii cã la atseali andamasi, pi platforma Zoom, va s-participeadzã mash cãlisits oaspits cari va s-zburascã pi temã concretã, a tuts alantsã, tuti atseali va s-poatã s-li mutreascã pi mrejili sociali. Ashi cum dzãsim, andamusea va s-iurtuseascã, icã tehnic noi va s-zburãm pi aestã platformã Zoom. Di pi platforma Zoom va s-hibã alinatã pi frãndza 23 di mai, tu idyiul chiro, cum dzãtsi, live, shi cafi andamusi va s-aibã tu soni 10 icã 15 di minuti, iu oaspitslji a noshtri tsi suntu cãlisits va s-poatã s-apãndãseascã la ntribãrli tsi poati s-li alinã mutritorlji pi Facebook, pi atsea frãndzã, tu atsel chiro. Cãtse, ca s-avem shi istorits, s-avem shi cãntãtori, va s-avem shi tiniri, tsi vahi va s-zburascã multu ghini, multu mushat shi mutritorlji va s-aibã sinfer ti atsea tsi dzãc shi vahi va s-aibã shi vãrã ntribari, cã ashi easti arada, cã e ghini s-aibã shi ntribãri, cã altã turlii nu him tuts pi unã mindueari, ama lipseashti s-nã zburãm shi s-agiundzem s-him pi unã mindueari. Atsea vream shi s-ntreb, s-cljamã, tuts armãnj va s-poatã s-participeadzã cu atsea tsi va s-poatã s-bagã tu soni shi ntribãri în ligãturã cu tema cari va s-hibã tu atsel momentu. Da, aia easti dealihea di mari importantsã. Da. Ãlj pãlcãrsescu, eu ãlj pãlcãrsescu s-ntreabã, s-bagã ntribãri cãt ma multi shi cãt ma greali ti atselj tsi va avem oaspits. Cã aclo duchim iu easti vrearea, ama ma s-pots s-apãndãseshti la ntribãri tu oarã, cum s-dzãtsi, tu chiro, tu live, tu atsel chiro, cãndu ti ntreabã mutritorlu pi Facebook. Tu chirolu dit soni putum s-videm pit mrejili sociali s-lãrdzirã multi posteri, multi afishi, iu dzãtsi cã bana nã si featsi complet online. S-cljamã online, adrãm sutsatã cu a noshtsã oaspits, online lucrãm, online ancupãrãm. Ashi cã shi aestã aradã online ansimnãm shi Dzua Natsionalã a Armãnjlor, easti ti prota oarã, va s-hibã unã bunã experientsã, s-videm cãt atsea va s-aibã efecti pozitivi. Eu pistipsescu cã la armãnjlji va s-aibã mari interes. Redactsia armãneascã va s-adarã eforturi cãt poati ma multu s-lji informeadzã mutritorlji a noshtsã la chiro, s-poatã s-leagã la atseali linkuri shi tu soni s-bagã ntribãri ti tuti temi cari voi li organizats. Tu soni, cari easti dimãndarea a voastrã pãnã la mutritorlji a noshtsã? Dealihea, hiu hãrsit cã redactsia armãneascã easti anamisa di noi, tu aestã aradã, cã nã aprucheat cãlisearea noastrã shi cã va s-participats tu aestã aradã di muabeti, tsi va s-dzãcã media armãneascã. Dealihea va s-apãndãsits shi la ntribãri shi va s-avets muabeti cu mutritorlji a noshtsã. Tu soni, aestu online nã nveatsã un lucru. Vãr chiro armãnjlji bãnau deadun. Tu unã farã, tu unã fãlcari, tu unã farã, s-dzãtsem, tu unã regiuni. Tora bãneadzã tu lumea tutã. Avem armãnj Australia, avem armãnj tu Americhii, avem armãnj tu Evropa tutã, avem armãnj tu China, adzã. Tsi bãneadzã aclo. Aestã va s-dzãcã cã noi armãnjlji putem s-him deadun, iar lu aduc aminti soslu a nostru Toma Enache, dzãtsea, Republica Virtualã Armãneascã. Aestã va s-dzãcã cã putem s-him deadun virtual. Tu aestu online, ca unã turlii di Republicã Armãneascã, iu putem s-nã spunem limba, s-nã putem s-nã dzãtsem, s-nã pãrãstãsim adetsli shi iu putem s-nã cunushtem un cu alantu. Altã turlii, fãrã aestã media, di tu aeshti 20 anj, nu puteam s-nã cunushteam un cu alantu armãnjlji tsi bãneadzã tu lumea tutã. Online-ul shi media nã apruche ma multu dicãt earam aprucheats aoa shi 100 di anj, noi armãnjlji, tsi bãnãm tu lumea tutã. Pistipsescu shi trag nãdia cã tu soni va s-him tuts pi unã mindueari, tuts armãnjlji pi unã aradã, shi atsea aradã va s-hibã unã aradã armãneascã, tsi va s-dzãcã s-bãnãm bana armãneascã. Shi s-bãnãm bana deadun, ca armãnj, tsi nã tsãnem adetsli, tsi nã tsãnem limba shi tsi nã dutsem tu yinitor pirifania armãneascã. Haristo ti cãliseari, vã cãlisescu pi tuts s-mutrits pi 23 di mai, pi frãndza di pi Facebook, 23 di mai, Dzua Natsionalã a Armãnjlor, iu noi va s-him deadun tuts armãnjlji. Nu s-dzãtsem cã him mash noi aclo pi frãndzã, ma him tuts armãnjlji deadun, nu mash noi. Doamne Fudulã, dealihea nã deadit unã informatsii detalã ti programa completã cari voi u organizats cu ocazia a Dzuãljei Natsionalã a Armãnjlor. Eu pistipsescu cã va s-aibã interes la armãnamea tutã, di tuti stati, iu ari ma mari concentratsii di armãnj, ma shi tu atseali stati, iu ari un, doi, icã ma multsã armãnj, cum dzãsit, avem armãnj shi tu China, ashitsi cã aestã s-hibã unã experientsã ti tuts noi shi tu yinitor s-putem s-u ufilisim nica ma multu shi ti alti scupats aestã online comunicatsii, cari tu chirolu di adzã easti tut ma actualã. Tu soni, vã or multu succes tu lucrul, cu succes li realizats tuti aesti activitãts shi s-nã videm shi altã oarã. Haristo nica nã oarã. Haristo shi trã multsã anj, armãname, s-bãnãm ghini, s-bãnãm sãnãtoshi, s-him deadun.